Wszystko śpi, otwórz Róża Józef i Maria, niech Dziecko i Dziecię w swoim pokoju śpi. Dziś jest Boże Narodzenie, to przyniosło nam zbawienie. Radość nas ogarnia wielka, zabawimy się weselka. Zaraz na tej scenie będzie przedstawienie. Maryja z Józefem będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje. Pastuszkowie tu przybiegli, gdy tylko gwiazdę na niebie dostrzegli. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził. Betlejem nie bardzo pozdnym mieście, narodził się ubóstwie Pan wszego stworzenia. Tuż mu damy, nic nie mamy. Kolędę mu zaśpiewamy. Przybyli do Betlejem pasterze, prędko się dzieciom też wspinali, że chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, chwały sercem ochotnego o Boże. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Śpi, kochanie, śpi, luli, luli. Lulaj, że Jezu
oczu utulaj. Patrzcie, idą trzech królowie, tacy niedziela, na peszkach przetrwały. Tobie wierny służy, temu złoto wdarzy ci. Kadzidło tobie, Apollonie, ten ci dziękuję. Dowód miłości, miłe ci daję, tobie wierny pozostanę. Jasna gwiazda w górze świeci, do stajenki idą dzieci. Dziś składamy, pogodnie Cię witamy. Taki smutny.